Io e nanampary korandry mbô hagnano efa manganio ediko na sady malaikitra moka mampiaga blême mitany misy zay ty be moko na nandreo io namany ato partenaire mavitrika fa milafiny raha jiaby sady misy fanta malaikitra io mampisakagna ifaty azy ratsy izy koa tegna tafitely tsy haika ampary magnano ty tsy mahajolanao bro e ao okno ndika mbo tinampary zany tsova tsova zany leka tinampary ary fa ty mamy karaha siramamy izy matoa tsara nke arako igny jiaby ty niany vake za voly i mbola izy ratasina ty mbola misy 3 ty i fa lelaniko hoaniky moramora na impolo miboaka riva mandeha mamany tsy problème lany jiaby ty vaky raha voly ary alampary tsy tabakidy donc ambariko anareo voilà lavitry fô izy koa olo ka mandeha tongotro tsy afaka mandeha amy tany misy faharoanay ty Zalagonga aby 5 kilometre miala amy tanàgna fitrahany fa ambany volo mariny Ambotsilepiky ka tsy fa mangery mo anao koa diso fô aiko tany mboako aiko tany niaviako fizy zay nagnakiva lafatry nahoako nde nampara amy tany lavitry be ty loasy fô za tonga ty zake tody farimamy le mazoto mandeha tongotry mandeha ty fa mihinampary mamy ndreto falika mbô pare zake si alafa mandeha ty ka mandeha mihinampary za fô de côté ty tsisy fontsy masaky tsisy ampaly be vôtry tsisy ampaly be mahegna tsisy manasy fô fary nangala gony araiky anao nisy nambody amy tanàgna misy anao non parce que tu me ferais dire ambidika aminandre tragno ke songotry vita io 100 millions amdi magnamboatra le tavela izy ndre finition ave dalle carreau tamiegna zay fa tavela avake peinture ndrana magnamboatra azy Valeu, uma farinha. Não tô me lembrando. Não me nasce ter aí que não. Vai na rede. Tem nada na curu futsal, tá me falando que tá pereu.
Zalahy atao sérieux moa. Ino? Izy ianao fa ndraiky ny alaiko fa anankiray ary zany ny alaiko fa tsy tia anankiroa reto sambony reto. So ihany za tsy ratsy fagnahy. Karan'ino? Farinao hoanihoaniny magnano io. Farinao raha. Ka mbola hinampary fô. Mba vitantsika io fô. Ka mihinana mafaiky. Moko nge gony araiky. Ndo. Mas né? Saratan misy. Tegna tsara marigny, vert, atiala, lamigny. Karaha igny na firy kritikin'olo tsy ahoako. Tsy ahoako. Raha hoaniky fa hoaniky. Ataoko am'jagna za salama vatagna sy fagnahy. Zay. Na ino raha volanin'olo, nagnano olo magnaratsy tsy haiko nefa tsy ahoako. Zay tsy fogna amin'ny fiaignana ty. Problème. Fondation tampetraka eto. Ity ihany ka tampetraka eto. Mara magnano ty. Daí em telefone. Fica bro. Pá. Fica mais escuro. Se meta. Minampar. Finampar. Ti. Tsy nombonao. Oh ya. Mbo tinigna magnantsova za. Amiako edy rasako, lasa raha mahidy. Tsy mahidy. Fa DNA mahidy. Izy koa mbola raha ampirasiagna za mirasa. Izy koa tsy ampirasiagna ndraiky na miboaliboalaka na mizaza mihinan-draha rasany. Zegny.